Ruveko Boy izina rya comedy dutwenze gato dukina comedy rumwe ngaha kuri Nkerebutsi TV abadukurikirana bavyumve barabe ko ushoboye kubitwenza nyene bagira n'inguvu zo kuja kuraba yacano yabo. Okay, musanzwe ngiye kubikora muri buno buryo sawa turiko tuganira nkuko Chuti na bakunzi ba Nkerebutsi TV reka tubashimire tubipfuriza amahoro y'Uwiteka uhuraho Imana yo mushobora byose yashoboye kuturinda twatugeze aya masaha tumuka bazima ni habwa icubahiro. Reka kandi tunabipfurize umwaka mushasha mwiza kuri mwese, umwaka wa 2025 umwaka uzabera umwaka w'amahoro, ubuzima bwiza, kubyo mwifuza byose muze mubironkemwo. Ni interview ya mbere canke ikiganiro ca mbere nkoranye n'umuntu gitanguriye umwaka w'2025 turakora mukije mutumire wacu. Amahoro Meze neza? Yes, turashima kabisa kandi tumeze neza. Nanje ngirwe ko ndabipfuriza umwaka mwiza. Urakoze cyane. Yego. Banza widondora badukurikirana ku Nkerebutsi TV. Yeah, I'm Ruve Boy Trap Ruve Gang. Ku mazina ni Ruveko Boy officiel. Sanzwe mvuka mu Buhoro hano nyene Mabayi. Like you know, nisanze hano rero kwa Mutama. Nizere ko ibintu ari fresh. Très bien. Ruve Boy. Ruve Boy. Ruve Boy. Ruve Boy, Trap Ruve Boy. Trap Ruve Boy. Change Ruveko Boy. Ruveko Boy. Iki shima kumuhamagara cyane ni cha Ruveko Ruve. Yeah, muri muziki mpamagara Ruve Boy, muri comedy umpamagara Ruveko Boy nta kibazo. Ku mazina y'abavyeyi basanzwe babisanga. Yeah, abavyeyi banyise Jean Thierry Nsabiyumva. Yego. Ruve ryavuye. Ruve ni Ruveko. Muri comedy ni Ruveko. Hama muri muziki ni Ruve. Umva ni Ruveko nagabanije. Yego. Ruveko ryavuye. Ruveko ni kuvuga yuko ndavyibuka tukiri bato twigeze kuja koga muri Nyamagana ndatwagwa. Hanyuma rero umupapa ntoye shangura ruvuye ko kweri ngega wari wapfuye. Yes. Nawe ti nanja ti Ruveko. N'urupfu rero wavuye. Yes, n'urupfu navuye. Bakunze Nkerebutsi TV mwavyumvise ni Ruveko Boy canke Ruve Boy. Ruveko yakwiye ko yoko ikiba Ruve. Ruve Boy canke Ruveko Boy ngo amazina yose arashoboye kwitaba bivana umuhamagariye. Umwaka mushasha muzari. Murakoze cyane kabisa. Umwaka wa 2025 ubona gute wawutambuye gute? Kabisa uyu mwaka je vraiment ndabona ko ibintu bimeze neza. Ndabona ko ibintu bimeze neza, yani uyu mwaka ndawutanguye bitandukanye nuko nahora ntangura indi myaka. Kuko ndabona imbere ni heza fomi. Bitangiye gute twiganira twumve n'abadukurikirana Okay. Nko musicien cyangwa se umucinéaste ntanguye mfise projet nyinshi. Mfise imiziki, mfise ama video, ama comedy. Uno mwaka nzopostinga kenshi. Yego. Ruveko Boy waguyivuga ama comedy, musicien. Tubwire usanzwe ukora iki muri rusange? Yeah man, so dufise byinshi dukora na cyane nk'abanyamabayi murazi ibikorwa byinshi dukora. Hari abimvyi b'inoro, hari abarimyi, hari aborozi. Je nanje rero kuri ivyo bikorwa nongeye ko icyo gukora sinema n'umuziki. Ibyo byose ndabikora ariko sinema n'umuziki ni umwihariko wanje. Yes. Sinema n'umuziki. Bega umuziki ari ndi mumaze kuba mwarasohoye? Umuziki indirimbo ya mbere iraje hanze vuba. Yajanze vuba. Vuba ya mbere. Woduhonja ko karuga ducanke ntago kora ko kira kwitaraso. Ni bisanzwe. Ducishize ko bakunze ba Nkerebutsi TV bavyumva. Yeah. Skripa. Ruve. Umuniji horo. Mwana w'ibuhoro. Niharamba amahoro ebitsaye mureka mubono. Umuniji horo. Mwana w'ibuhoro. Niharamba amahoro ebitsaye mureka mubono. Skripa. Iyi noti ndayironka imvunyi ntiwanza naka ibintu byo kuyaya naho waba wagiye Burayi nagusangayo amaze nkagucaya. Yes. Ruve Boy ushaka bari kumwita
harakantu kari pa ndi hari umuntu bigeze kwa kaza kavuga kubera kinaho ka iyo ni style y'aba trapper donc ihurikiyemo n'abarinzi baririmba drill hip hop drill aho kananye turakunda kugakoresha sana muri movie turiko turakora twakamenye kubera mutiparaho tugakwimosha ukuntu ahoriya murasanze umuzi naye bo ujya duhuriye muri entertainment imwe umva naho tutoba turahura ariko kumenyana kumva tuba tuzina twakamenye kubera we ubwo akumvise sikosa cane donc sikosa kuko nawe ashobora kuba atari creativity yiwe ahubwo yayikuye ahandi mu bisanzwe n'umwihariko w'abantu baririmba ico yego bakunze Nkerebutsi TV mwamumvise Nteramanye na Thierry canke masinema muziki waramwise andi mazina yavuze ko mu muziki ari Roof Boy ariko mu masinema asanzwe akina nawe akaba ari Ruveko Boy. Sinema zanyu musanzwe mukina ziba zimeze gute ziba zimenyigisha bake? Okay, kuvuga sinema dukora tuba dufise message tugira dutanga tuko dutanga mu bantu ziba zitandukanye pe ziba zitandukanye nimba tuba turiko turakora love story canke turakora comedy zitwenza donc ni byinshi tumaze gukora ntago twovuga ngo twakoze imeze kunuku ariko gusa kiretse umuntu agiye kuraba ibikorwa twakoze niwe yobona ati ibi nibi mwavuze ko uvyerekeye umuziki hari indirimbo gucija hanze yego uvuga ko yo bari nk'iya mbere vuba kandi indirimbo mwaduhonjeje bisigati maze tuzoyirindira igizosohokera yego mbega sinema nazo mwavuze ko mwabi byinshi mwamaze gusorora izo video zingahe ziba zerekana ibyo musanze mukina ziba zimaze gushikana urugero igitigiri kingana gute cy'ama video? Bo ni kuvuga ko runo rugendo rwa sinema narutanguye kera so depuis 2021 jusqu'à maintenant ariko rero aho itandukaniye natanguye ndi mu marebo mu migwi ariko sinza kugaruka ku kimigwi kuko navanye nayo ndiko ndakora ivy'iwanje rero kuri chaîne maze ndiko nuguruye mfise ko video zishika nko muri zitatu ariko ni byinshi cyane biri imbere mfise ni projet nyinshi ngiye kubahereza. Muravuze ko mahora mu mugwi yego imigwa yari muragize mu Rwanda muravamo muta mundi mugwi wa kabiri kubera iki kwakuntu mwaje mu Rwanda muvamo mu tandukanye byagenze gute mahora ingorane nyabaki canke nimwe mashaka ati menyekane hirya no hino? Bo mu bisanzwe gukorera mu mugwi d'une part ni byiza kuko murafashanya gasanga nyene ibintu bimeze neza ariko kandi gukorera mu migwi sometimes birica akazi bro birica akazi kuko usanga muri ko mukora wogira ngo umva wewe ntiwumve kuri gukora aho ukagira ngo ujya rikakora jereka donc naho ntokora ujya rikakora ugaca usanga ari ibikorwa biriko bidindira muri ubwo buryo donc mugira ubunebwe gusigana yes like that gusigana none ko mu gukina amasinema bisaba ko uri kumwe n'abandi bantu benshi bica bigenda gute ko naho bavuye muri uyo mugwi ukaja mu wundi amamwe ukaja kwikorana wewe ucukora we comedy yawe ucikora gute uri umwe? Ni kuvuga yuko uko biri kose ntago bikunda kora gukora uri umwe ni kuvuga mfise abandi dukorana donc ndi responsable ndi responsable abandi barakina nanje nkakora ibindi gukina promotion iki niki byose nyene nkabikora mukiri mu mugwi byumvikana neza ko wacu nk'umukinyi gusa nari umukinyi asanzwe kandi donc abo twakorana bose twarasigana kuko twarakina harabura wiyumvira harabura kuko twese twaguma tuvuga ati ni iby'umugwi turi benshi ico kokuramo tuzogabagura ibikorwa rero bigaca bidindira mu bwo ubu rero uri kwikorana mu kwikorana urafise abo utegeka wazanye bose kuvuga ngo nibo ntegeka ahubwo turi bamwe turi kumwe ariko jewe nije
uri mukuru wawe ni je nserukira rebo yego ahubwo nuba washatse washimye ubushefu nyavuga ati nabaye ubushefu numva atamahoro karaga mfume nja gukreye ikindi kinanje nibe chef nibe responsable no ubushefu ntago aricyo kintu gikuru ahubwo igikuru nivuje n'iterambere yego abo bandi musanzwe mukinana ubu w'iki gihe baca bahembwa gute canke hagize nk'icoboneka wo bahemba gute mbona kuvuga ikintu cyo guhembana cyambere cyo turaraba dépense twakoresheje hama icyo cyo guhembana kikaza dépense twazikuye dépense zitangane beka dépense ni kuvuga ko nimba jewe ntanze nka 80% nawe arashobora gushiramo 20%. Bica bisigura ko n'ikindi gihe habonetse nk'ikindi kintu ushobora gutwara 80% nawe ugatwara 20%. Bo ça dépend byinshi kuko urazi entreprise hari ukuntu imishahara bipanze hama après imishahara hakabaho icyo twokwita agashiruka bute ça dépend umwe wese ukuntu yagiye akora. Luvi boy ibikorwa byanyu babirondera yabisangaye. Okay, biroroshe cyane. Kuri YouTube urandika Buhoro Media Power. Buhoro Media Power. Ya Buhoro Media Power. Cyangwa ukandika Ruveko Boy Officiel. N'intu zimwe ifise izo zibiri. Yes. Jewe ndi umwana w'ibuhoro so navukiye mu buhoro. Buhoro mabaye. Rero mu byo dukora byose ntago twibagira kugatumba iwacu. Niyo mpamvu nashimye gukoresha Buhoro Media Power. Kubera this is home ni muhira ego. Comedy maze kuvavanwa n'abandi mahora mukinana uja gutangura wawe. Mbere uramaze kuronka n'umugwi n'abandi bantu baza kujya gushobora gukorana umutuwe yuko hariko video zitatu. Mwavanye n'abandi ryari? Aho haraheze umwaka. Mu mwaka wose umaze kugira video zitatu wenyene nawe ni kuvuga si zitatu gusa. Ni kuvuga ko umuntu yagiye yafise projet runaka banza agakora stock hanyuma hakazogera igihe cyo kwa uploading. Ifise video nyinshi nakoze mu uwo mwaka wose ariko zitaraja online. Bika bigenda gute usanzwe ufise ibikoresho kuko turabona abantu bakina amasinema batazwa bafise amakamera bafise ibindi bintu ushaka kubafasha kugira amajwi asohoke bigenza gute? Bo novuga ko ntabyo ntabyo ahubwo ndagukota turakota twaronka umuntu nyene novuga yadufanye umufana wacu akatubwira ati bo ndabarihira kamera nimuje muri move mukore kandi abantu kwera Imana bahezagiye bariho baramaze kubafasha yego akajambo kamwe kuri abo bantu abo bantu vraiment Imana bahezagire kandi umutima watwereka babandanye bawereka n'abandi. Yes hari imigambi mfise yindi mu byo mutegekanya gukora muri uyu mwaka wa 2025? Bo imigambi dufise nuko nipfuza ko twotera imbere hotera imbere na cyane cyane ntirutera imbere twenyene ahubwo ni commune y'amabayi imenyekane turonka abastare turonka abasani bakomeye bashobora guserukira intara. Mu buzima bwa misi yose havuye mu byo gukina amakomedi havuye mu byo kuririmba hari kandi kazi musanzwe mukora ari ibintu musanzwe mukora? Yes donc nkuko nabivuze nk'abanyamabayi twese iki umwihariko wacu benshi plus de 80% tuja kuronderera mu ruzi. Nanje rero mu buzima bwanje mu ruzi ndajayo umurima nkajayo donc ikintu cyose mbona ko cyonyinziriza udufaranga wewe nyene ndagikora akazi. Ntago nsuzugura akazi kabisa. Yego Ruveko Boy izina rya comedy dutwenze gato. Dukinaga comedy rumwe nga kuri Nkerebutsi TV abadukurikirana bavyumve barabe ko ushoboye kwitwenza nyene bagira n'ingufu zo kuja kuraba yacano yabo. Okay musanzwe ngiye kubikora muri buno buryo sawa turiko tuganira nkuko eje hari kuntu ibintu bikunda kuntwenza sinzi ko nayo hora bigushikira cyane byagushikiye anagenze kuja gusenga ahantu haraho hagira umwanya wo kwihanisha. Yesu yatugiriye neza Imana ishimwe ucubibona nawe. Sasa rero pasiteri yariko arihanisha ati rero no mwanya hageze ko twiha Imana twihane ibyaha ibintu nk'ivyo nyene.
ma bro harabura n'umwe man hamaze kubura n'umwe yacazana ibintu by'iterabwoba guno munsi arashobora kuba umunsi wanyu muri kwisi wowe ntago wumva mani nasanze nahagurutse kwe nagiye kwihana yarashize mu iterabwoba bo wicaye ngaho ngo ntuzi kuno mwanya ushobora gupfa guza abantu bariko barapfa no munsi baguma wicare ngaho nanje aho ndatiye nagiye kwisanga yene nihanye kwe yes Ruveko Boy umukomedien umu artiste chanteur ugerageje kuraba mu myaka iheze n'iki gihe turimo ubona komedi yawe aho aho uri ukorana n'abandi ubukamaro uri ari wowe uri responsable w'umugwi ubona ikiteri jaye bo vraiment icambere cyo ndabona ko ibintu meze neza kuko YouTube yanje imaze igihe gito cyane ibayeho ariko ndabona yuko abantu bariko bagenda biyongera buke rero bibandanyije ndabona ko vraiment imbere ari heza kabisa niki gishobora gusaba abafana aba comedy cyangwa bakora dukurikira kuri Rebutse TV niki gishobora kubasaba so nukuri ikintu no basaba birababaje kubona linki umu artiste ya uploadinze ukayinyura kutayisomye utaravye ni kuvuga cyo tuma basuraba ugashira kwirya jeme na commentaire so ntutinye kumubwira ikosa yakoze muri move mubwira ati bo hano wakinye nabi pe mbere wanashaka kanga ati ya ibi bintu sibyo ndabukine neza kuko iyo bimubwiye mu yindi kurikira kakantara gakorije agaca bikora neza rero vraiment icyo kintu abafana muze muraba mudufasha kandi iyo uryohewe n'ikintu urashobora kurungikira uwundi ati raba kweri ukuntu ibintu bimeze ivyo donc biratwankuraje twebwe baha ingufu kugira ngo mukora n'ibindi byiza ego harabatinya ati iyo tubwiye ati mbere je mbona iki gikorwa agiyemo si tala yawe si mpano yawe raba ubihebe abakatubwa ati ndabimubwiye acashavura wewe woza akakubwira ati uriko uratina je ntabwo binjohera mbona wo biheba munatakamaro gukomwe uwo byakira gutaka so ivyo bintu nta mu artiste n'umwe akunda ijana kwijana bro donc ivyo bama bitubwiye ariko no musi mpuye n'umuntu akangati mane weye kwere wapi ntavyo showe ejo campurano ndati petit courage gute mujya bivuze mumvira inzigo cyangwa ubona ko abantu basanzwe so nta nzigo numva kuko no mwisoko umuntu ashoye ivoka cyangwa ashora imihwi niyo nta mihwi donc ibibiha ariko harazona ati mani imihwi yawe wapi kwere kandi twese tuzi yuko umuhusoza rero nk'umudandaji wese yama yiteze yuko muri ivyo bintu abakiriya bibarimwo tu yego Ruveko Boy yama tugushimira cyane ku mwanya mushoboka kutonsa ariko akaba ari ikintu wari ufite ko shikiza kuri Rebutse TV mwanya rwawe so musaza nanje ndabashimiye ivuye ku mutima kuko ni kuvuga ko muri ino mabaye nta ko mutagira pe aba artiste muragerageza mukabaha ibiganiro kandi Imana bahezagire sana amen hama ku bafana n'abafana nabo nyene vraiment nabo nyene nta ko batagiye usivye ko atari bose abafana modushigikira mugukanda s'abonner j'aime like comment na partage chaîne ni Ruveko Boy officiel canke Buhoro Media Power kandi vraiment turazi ko mufise umutima mwiza pe turazi ko mufise umutima mwiza turazi ko muhora muraba n'abana ama video y'abandi mugakomata z'abazungu muraziraba mugakunda mugakora jeme rero iby'iwanyu ntago vraiment muvyirengagiza uwo mutima mukoresha rero mu following iby'abandi natwe nk'abiwanyu mudufollowing byo turyohera sana kandi muri commentaire wanditsemwe ati jewe ndi mabaye mu rutabo ndi munyarutabo ndi munyawutahana ndi nyaruhoro ndi munyamabaye yani biraturyohera sana yene tukabona yuko twisanze iwacu badukunda kandi vraiment
turazi ko muzobikora, Imana ibahezagire sana. Amen. Yego. Reka tugukengurukiye cyane rwose mwavimva mutima ukuntu waje wadutembereye, tunagushimira ku mwanya waduhaye kugira dushobore kuganira, dushobore kuhereza abandi badukurikira kuri Nkerebutsi TV ibyiza biri muri komine y'Amabayi, artiste muri ngaha muri komine y'Amabayi. Turagukengurukiye cyane ku mwanya ushobora kuturonsa. Nanje ndabashimiye kweri. Murakoze. Bakozi ba Nkerebutsi TV namwe mwabyumvise, ni Ruveko Boy canke Ruve Boy, afise channel yiwe yitwa Buhoro Media Power, cyangwa kandika ko Ruveko Boy, aho hose ujya muri YouTube agironderera umushobora kumutora. Rero nkaho twatwumviriza, urashobora kuba umufana w'amacano arenga 10, 20, 30 bivanye nawe wewe wipfuza. Urashobora kuba umufana wa Ruveko Boy, nta kindi yipfuza, ashaka kugaragaza impano yiwe, impano yayicishije kuri izo mbuga yatubwiye yitwa Buhoro Media Power canke Ruveko Boy. Ni kugenda ko gusa mukabanza kamuha iyo abonema, ugakora ko kuri abone cyangwa subscribe, ukayimuha, ucuma haje agakengera nakuca ugakora ko, maze ugakora ko haca haza ijambo tute canke all, hama maze ugakora ko igihe tuza ashirako video yose muzokoma mukurikirana ibiganiro byiwe byoroshe karatangorana. Nimwe bagiye kuraba no kuri Nkerebutsi TV, ni televiziyo yacu, ni televiziyo yanyu. Udukeneye urashobora kuduhamagara, nimero ya telefone ni yayindi, ni 69 134 bashaka kutuvugisha kuri appel isanzwe gutelefona canke kuri WhatsApp, hose turakwitaba. Ruveko Boy, tugusabe muduhe address yanyu aho dushobora kubatora canke reka mu telefone. So nimero yanje nkuko bisanzwe ni +257 hama 67 7D 44 hama 88 6 hama 72 44 hama 88. Reka tubashimira cyane mu mwese mwadukurikiranye, asiga naho gutamba ibindi biganiro byacu byo hanyuma. Ciao ciao.